Hej, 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 ho, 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 to nie jest CSGO. To jest gra The Seas i w nią gramy dziś. Witam serdecznie i bez zbędnego gadania grajmy. Na szczęście do gry łączy szybko. To jest drugi odcinek, zachęcam też do obejrzenia poprzedniego. Znaczy, zachęcam, o ile ten się pojawił, ale chyba się pojawi. Bo gierka jest prosta, w sensie bez jakichś super wymyślnych rzeczy, ale bardzo fajnie się w nią gra. Fajny pomysł. Szczególnie jak się jest zarażonym i trzeba udawać chorego. To tak jak trochę w życiu czasem człowiek jest zarażony, a udaje zdrowego. Tylko nie, akurat na przykład jak jest chory na wory. No. Także o ile się ta gra będzie rozwijać coś tam trochę, a nie osiędzie dupą na mieliźnie, to może być zabawa nawet fajna z niej płynąć. Tak bym to widział. Takie są moje przewidywania. Tylko mapy są chyba ino dwie. Kruger Asylum i ten las taki tam, ale no może coś się będzie rozwijało. Obejrzymy. Powiedziałeś być zarażonym i udawać chorego. Można też tak zrobić, a można też być zarażonym i udawać zdrowego. Dziś na polskim mieliśmy lekcję o gwarach i nauczycielka nam puściła filmik, jak czytasz wiersze Tuwima po śląsku. Ciekawa sprawa. Cieszę się, że służę jako pomoc dydaktyczna. 1.32 skończył gadać. Hello! What's up, man? What's up? Tu nie mam nic i tak. Także done, I'm done. Dobra. Czy ja jestem? Nie, nie jestem zainfekowany chyba. Ah, my head. Ale to dopiero chyba za chwilę będę wiedział. Jestem zainfekowany. Is this thing on? Hello? Yeah. Niklaus? Yeah, it just. Oh well, at least I tried. Lol. Ej, teraz oni już mnie odjebią na stówę? Why'd you do that, man? You should I never didn't, drink I that haven't fast. seen you there. Ej, czy ja już jestem do odjebania? What? He just admitted it. Please don't waste the scanner on me. He legit just admitted it. He did literally just admit it. Yeah, please don't waste the scanner on me. I'm fucking innocent. No ja już jestem strach! Kurwa. To by mogło być top warzywo, ale niestety ludzie nie zrozumią. Boże. Muszę chyba wstać i się przejść po pokoju. Bo... Mogłem się przynajmniej... Mogłem powiedzieć, że się pomyliłem. Pomyliłem się. Well played. Dobra. Nie robić tak. Nie robić tak. Nauczka. Poczekać troszkę. Ach. Za agresywnie podszedłem do tematu, krótko mówiąc. Dobra, w lesie jest ciężej trochę, mi się wydaje. Wezmę murzynkę, to się będą bali strzelać, bo poprawność polityczna. Okej, done. It's done. Ta, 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 ra, ta, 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 ta. Aha, jeszcze jednego nie połączyło. Mogę powiedzieć, że to krew dla chorej córki. I've got sick daughter, give me that blood, please, please, plox. Hi, everybody. Hello! How you doing out there? Hello. At first, I wanted to tell you that I'm not infected at all. Oh, fuck off, mate. No. Infected? You're bloody well Are you infected, aren't infected? you? Yes, with the HIV. To my pogadali. Dobra, piyńć, sztyry, trzi, dwa, eins, foja. What the hell? Budzę się, a tu pistolet. HIV. Alright, he passed up a lever. I'm gonna shoot you in the back of the head. Zaś zarażony. Ain't nobody safe. Dobra, robimy ich w ciula. Fuck you talking about, bro? Jeżech kompletnie niezarażony. This is Polar, by the way. Not infected at all. O. A, o, o. Czy to jest skaner? To ja zdupiam. Who got the scanner? Leprechaun dude. Dobra, udajemy. Robimy za bozna, krótko mówiąc. Found some armor. Scan this. Yeah, scan me. Polar. Mów po polsku, że nie jesteś zarażony. Thanks, baby girl. No, żeby mnie nie zeskanowali, bo będzie lipka. Kurde, jak to zrobić, Yeah, I got żeby a tracker, by the way. And an zjeść antidote. krew, a jednocześnie nie dać się, wiecie. Oskarżaj wszystkich dookoła, że są chyba zarażeni. Czekajcie, kurde, bo coś bym tutaj... Kaszę mannę. Oh, there's only five of us, so only one of us is infected. Bedtime. Kurwa, nie mogę już im tego deaktywować. Ale jeszcze mogę pić. Czekaj, tak, tylko ja jestem zarażony. I can't find the way. One hunter killer. Done. You got the scanner, right? Dobra. Scan me. He scanned somebody last level. Yeah, help me out with this trap. Cio, wszystko jest dobrze. I'm gonna choose to trust you, alright? Wszystko jest okej. Mr. Nice Guy. Czekajcie, bym im tą dźwignię deaktywował, ale... I don't care. Ja będę ciulał cały czas, że ja się gubię. Ja nie znam mapy. I don't know if you're good suit enough with the suspension. Czekajcie. A fine choice. Alright, Mr. Nice Guy's clean. One of us is infected. To nie jo, to nie jo. No, I got tested. Polar. This is Polar. I'm good. Yeah, me, Dunphy, Nicholas, or Hunter. No, that's not Hunter. Thanks, fam. You got shotgun anyway. You don't really need a camera. Czy on łazi za mną dalej? Dance for me. Yo, slow down, fam. Somebody deactivated a lever. To nie jo! To nie jo! To totalnie nie jo zrobił. So who's missing? Hey, where you drinking blood? This is mine. Cii. Cii, cii, cii. Who should we trap? So one of us here is the fucking At least someone's trying to infected. Escape. I'm gonna stay with Polar. You the mask, right? I'm gonna stay with Polar. Yeah, I already got tested. Dobra, cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, cicho. I think it's Nicholas for some reason. Why? Very quiet. Because I'm just a shy boy. There's a scanner here. Somebody scan that for me. Do we have the scanner? Not yet. Looking for the. Ej, wiecie, co trzeba Either zrobić? me or Polar get the scanner. Trzeba wziąć krew i powiedzieć, że się Don't touch straciła jedna. that injection, by the way. What's with the hatch in the ground? Inspection kit here. Let's see what you can do with it. Powiem tak. I Yep, can't. it's Nicholas. What? Ej! Oh well, he doesn't have. Actually, he's gonna have blood this round. O wy curwy. Get ready to open that shit, guys. Open it, open it. Escape. Or at least Kurwa, leć, leć! Open it, open it. Kuźwa! Myślałem, że jest. Chodź sam! Let's get out of here. No dewej! Kuźwa! Bić komunę! A! No! Uciekli włazem! O! Kurde. Wiecie, co trzeba robić? Trzeba zajebywać ten. Trzeba, jak nie widzą, to trzeba zajebować tego. Zajebywać worki, a potem gadać: "There is one blood kit missing." Znaczy blood tego. "There is blood missing." "Oh my God, there is blood missing." Dobra, jadymy jeszcze raz. "Who stole the blood? And it was not me." Za uczciwy jestem na tą grę. No ja wiem. Jak oni odkryli? Jest takie coś. Taki. No, że oni widzą. Takie urządzenie. Takie urządzenie, że oni widzą, kto jest zarażony. Nie wiem, jak to działa dokładnie, bo jeszcze tego nie testowałem. Infection kit, o właśnie. Ta gra jest stworzona dla kombinatorów, cwaniaków i szamających. Dokładnie. Dla manipulatorów, oszustów i zbójów, czyli kompletnie się do niej nie nadaje. Zbyt porządny, no. Zbyt nieśmiały. Zbyt taki w ogóle ten. Hello, rank 20s, please speak. Please have microphones. Hello. Yeah, I do, but What's a microphone? I suck at What's this job. How do you play this game? What does Well- infected mean? Yeah, if it says you're infected, you have to tell us. That's pretty much it. Yeah, sure. That's the most important thing. To be honest and And if I not really to was lie. blue, you just gonna take advantage of me like that? No, sorry. Obviously, if you're infected, you're not gonna tell anyone. You're gonna drink The blood and infected ones will try to fuck up the others. And Pado, how to drink play? Blood when nobody's watching. You, kurde, you press lewy myszek What did you say about rank 20? I strzelasz. And there's people rank 20, like four Like rank me. 20s in our team. How you check Those that? Are like the newcomers, right? Nie no, gadanie, że się jest zarażonym, to nie jest najlepszy pomysł. How you check the people in the game? It says when you go to the lobby, when the game is loading through in here. Dobra, startujymy. Showing six people. Six people. O. So And we're no six people, fuck there's was two given. infected and four innocent. Sorry. What happened to me? Alright, first of all, I'm not infected. So, that must be one of you. Wakey, wakey. Exactly. Yeah, I'm innocent. It's simple physics, you know. Very simple. There's only one. Ale naprawdę nie jestem zarażony. Tym razem. It must be you. You sound suspicious. Can you move out of the door? Yo, somebody just passed up a lever Sorry, fucking I was outside of adjusting myself. I'm lagging. Powiedz, że masz streama. Yo, did you pass? Hey, what's your name? Lundell? Huh? Did you pass Yeah, up that lever? Yeah, I did because I really wanted the camera. Desperately wanted the camera. Okay, yeah, all right. I'm sorry, I put the lever instantly up. I'm not gonna take the scanner because someone is suspecting me. So I'm not gonna take it. Please, someone go get scanner. It's marked. Go for it. Why are you guys not here yet? Co jest, ej, a co to jest? To jest inspection kit. Dobra. Right. So, who wants to be inspected? Yeah, there is people missing. We're only five here. Yeah, Hey, what's don't up run here? away. Oh. I'm Wait, lagging. wait, we're missing a camera. We really need that camera. Yeah, I'm gonna go try to find the camera. Oh, I found Who it. are you? Who are you? No, this is a tracker. It's Polar. Are you Marshmallow? No, it's Polar. I've got the antidote. A fine choice. To ten Lundel. Oh, here it is. Here it is. Czekajcie, czekajcie, Oh, czekajcie. he evolved that first Na round. Wow, spokojnie. GG, we already won. He's alone. He's alone as well. Ej, tam jest chyba. No, keep the door closed, dude. A! You can't shoot him while he's dead. Yeah, GG, he's Shoot him. Go, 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 go. Dobra, zdupiamy. He's fine. Yeah, I know. A zdupił to, bo mógł poczekać. It was? Are you sure? Yeah. Let's see, someone was behind. Niklaus is behind us. I've got a scanner, so I can scan you if you are so smart. Oh no, I was Polly Thudson, sorry. Polly Thudson. Niklaus was the guy helping me shoot. My bad. Jaki, już by mnie wdupił, co? So it's Polly I'm Thudson. sure. Right, yeah, well, we got him. What did you get on that lever? Two What scanners, did you or get, Mark? Antidote. Antidote in the room. Ej, który był behind us. podejrzany? Yeah, a tracker. Lundel był podejrzany. Don't even want a tracker. Do you have camera left? I found a tracker. Czekajcie. Where are we going? Jak się jest zarażonym, nie wiem, czy można skanować wtedy. Dance for me. Shotgun here. Prison, yeah. Are you at the prison? Lundel jest Yeah, I'm podejrzany. upstairs at the prison. Okay. I bet that guy most likely died in the gas. I hope so. Czekajcie. Zrobimy. Gdzie jest Lundel? I don't have a lot of camera left. Lundel to kundel. Dobra, czekajcie, który jest Lundel? Ten z kamerą, czy ten z pistolą? Who's Marshmallow, by the way? Is it Rachel? I'm not sure. There's two Rachel. To jest Lundel, nie? You're two. Kurwa, nie wiem. Who are you, Nicholas? Yeah, it's me. Guys, I have no clue what I'm doing here. We're waiting for the door. Dobrze my poszli? Dobrze. 50 na 50. Don't take the lead. Ten though. jest, to będzie, czekajcie. Ja Lundela zeskanuję. What's the lead? Stop the injection. A mogę tak w biegu po prostu? Czekajcie, niech on stanie na chwilę. I Oh, what? I found some. Ja mu nie wierzę. Alin just appeared from fucking nowhere. Yeah, 'cause I'm fucking new to this game and I cannot find it. I almost died to You look a bit laggy. Yes, two times. Czekajcie, weźmie krew? Hell, man. Weźmie krew? No, kurwa. Can I get refunds from Steam? Pano, can I get refunds? Nie, oni wiedzą, że to nie ja, bo ja mam skaner. Zresztą zaraz im udowodnię. I Czekajcie, doubt that. nie wiem, gdzie jest reszta. I would doubt that. Czekaj. No, where the fuck? Bedtime. Alin nie ogarnia. Kuwety. Someone. Fuck me. Czekajcie. To zaraz Lundela sprawdzimy, bo on jest, kurde... I'm getting out of here. To nie jest Lundel, kaj jest Lundel? A to my już uciekamy. Let's see if they're infected. A, dobra. Uciekliśmy. LOL? We have a winner. Aha. GG. Lundel is innocent. Ej. Kto był zarażonym? Ten na P? A on był ten. On mógł być zarażony i po prostu nie było zarażonego? Ten w kominiarce, co nie, co, aha. LOL? Aha, a to mógł być jeden, dokładnie. Bo może być dwóch, ale może być jeden tylko. Czyli to był ten, co się na początku już przemienił i to był on. Dobra, to jeszcze raz sobie zagramy. Fajne. W sumie jak się jest zarażonym, to jest ciekawiej. Czy krew znikała? Ja nie sprawdzałem nawet, powiem szczerze. Trzeba tego pilnować. Fajna gra, no spoko. Ja tak mówię, bo dostałem propozycję, żeby klucz do niej dostać i tak mówię, popatrzyłem na YouTubie jakieś gówno, a tak mówię, nie ma w co grać, to wezmę ten klucz. I się okazała spoko, fest. Mam nadzieję, że będą ją coś rozwijać. W nienawiści do Lundela tak zostałem wychowany. Dobra. What's up, everybody? Niklaus, can you hear me? Yes, I can. You are from Vampire Diaries? Yes, of course. Oh my God. What? Why are you asking? Because your name is... Aha. Co? Co on powiedział w ogóle? A my tak, Niklaus, are you from... Can I take someone down with my knife? I'm trying to get the... So at first, I wanted to tell you that I'm innocent. Yo, Dexter Myers, can I take you down with the knife? Found some Co jest armor. zrobione? The little thing. Take you down with the knife. Kurde, mają te... Trying to get the Mikro mają crate. słabe. Found some Let's go. armor. Lead the way. I don't know what to do. Knife you until you go down. Yeah, 6 seconds. Lady, you look very suspicious, you know? Doing that? I know, I know. I'm just trying to get the trait. I'll just do it like once a game. That's about it. Yeah, I'm good. Thanks, man. And by the way, Pasper, you look... I found a tracker. I'm not sure if you are not a monster, because you've got a weird hair, you know? Oh. And the sunglasses. Makes you look suspicious. Take it off. Yep. Hey, I found the inspection kit. It's on Mam the chore córkę. Nie jestem potworem. Rolling over. I found medicine. Zobejrzymy. Someone come over to this hill. Are you sure you don't want to drink the blood? Come over. I need someone to come over here. Grab this inspection kit. Where are you guys going? Kurde, jŏ niy umiym znojś. Krew znikła? Niy, tu Someone come, jest. please. You got 14 seconds. Let's go. Tu jest. Where are you going? Searching the way to go. O! He was drinking blood. I saw it. Dexter is a monster. Dexter Myers. He's 100% monster. Drinking blood in front of me. I heard drinking. Paper was doing. Who was drinking? Dexter. Dexter is a monster, I'm telling you. Oh, I see him. He's infected. All right, if those two are it, then we should be. Yo, Lady Sanda, come over here. Jump on this. Keep jumping on that. I'm watching. Whoa, there's a lot of drinking going on. What is Dexter? I'm armored up. Dexter is hiding because he's a monster. Back off. Luis infected. I use kit in him. Who? What? Lights out. What the fuck? Kto to jest? Okej. Please help. I've got 10 seconds. Wonderful. LOL! Co to za... Guys, we some rest. You win some, you lose some. Aha! Okej. Stay down. Dwa potwory, no to porobiōm. Found some armor. Dobra, no penalty, to wyjdziemy, jeszcze jednego se zagram, kurde, bo to było za krótkie zdecydowanie. Bo mi niy uwierzyli do kōńca z tym Dexterem, a przecież to bōł potwōr na stōwę. Tak, no bo to zależy ôd ilości graczy. Jeżeli wszyskich jest na szōstka, to sōm dwa potwory, a jak jest piōntka, to jest jedyn, no. A w sumie to trochę głupie. You've been demoted. Hufdu. Robotniczy, kochany, sportowy, hufdu. Słychać, jak krew wypija. Tak, to słychać bardzo głośno. Tylko że jeszcze trzeba wiedzieć, kto to zrobił. Musisz się bardziej przekonywująco drzeć, jak kogoś odkryjesz. Że "Aaa! Aaa! Aaa! Help! Help! Hilfe! Hilfe!" Kra! To jako potwór przetransformowany. Kra! Teraz będę zarażony. No, jest opcja na tyle gier. Motherfucker, leave me alone. Hello? Sup, sup, sup. Hey. Yo, do we have six people? 'Cause Yeah. I've had games with, like, five lately. Just six. We have six. I always lose when it's, like, just me as the infected. Yeah. Czemu nikt nie zrobił gry, gdzie potworem jest człowiek małpa? Też się zastanawiam. You don't get any points for it. It's a bug. What is this? But in the new patch, they're gonna make it so the lobby won't start unless there's six people. Czyli coś tam gadają, że będzie. Yes, So sir. I'm innocent. Spawned in the room. Jestem tak niewinny jak niewinny Niklaus. Oh, wow. Okay. Sweet. Missing blood bag by the white room. Ooh, I get Dude, this kid literally just drank blood in front of me. Lol. Już się wyzdradził Yeah, no, I'm jeden. serious. He just drank the blood right there. What the fuck are you talking about? Let's scan him first. Scan him, scan him. Scan him first. Scan him. I don't. Yo, what's his name? Stop, What's his stop, name? stop, stop. Wild Boo, dude, he's infected. Scan him right now. You look very suspicious, man. Drop the weapon. Just drank blood in front of me, dude. It was one of the two. At least try to be sneaky about it, Wild man. Boo. It Look, was look, Wild look, Boo. It was not fucking Hold on, me. hold on. I believed you. Stop, stop, Why? Stop. I'm gonna pick both of you up. I'm gonna pick both of you up. Let's get the scanner and scan him. I couldn't hold the pressure, sorry. Not even enough Yeah, people just to chill out, bro. Just chill out. There's not enough people to vote him out anyway. Yeah, there is. It was either Wild Boot or Mano. I don't know who did it. I just found the inspection kit. Okay, it's You may Alright, well, I'm take it. fucking watching I Mano. vote that we scan Wild. You want me to take it? Yeah, okay. Wants it. Nie wytrzymał, nie wstrzymał napięcia. I'm not so. Mike is He's right there. smart. He's right there. Right here. Oh, no. Oh, shit. I'm standing still. I am He is standing innocent. still. He is innocent. Who called him I am infected? Yo, I got a camera. Wait, I Everybody just get saw him back here. drink blood. How is he innocent? Dude, that was fucking you! What? Wait, what? Got trouble. What the fuck? What the fuck? Whoa, whoa! What the fuck? I didn't see. What the fuck? Okay, it's Wild Boot and whoever scanned him. Dude, I'm standing right behind you. Co się odpierdala? I'm right here. Nie mam nabojów! Why didn't I attack? What the fuck? That is a good point. Didn't Dobra. No, dude, it's Wild Boot and whoever scanned him. Yo, whoever just tried to kill me is getting Mike, shit out of me. maybe. Alright. I guess Mike. Ej, a czy ktoś widział, kto to był? What the fuck are you talking about, man? Kto to był? Whoever just scanned Wild Kim był ten potwór? I scanned him. I scanned him. O Jezu, jak tu jest zdupiona optymalizacja tego oświetlenia. No, dude, he's infected. Damn, I wish I would've saw the guy's name. Here's another scanner. It was clearly you that drank the blood. Flash still because works. You two were the only ones by the blood bag. Come here and stand on this so I can grab the shotgun then. Aight, aight, I'm coming. Yo, Let anybody me see armor? scan, Yeah, please. do it, do Let it. me scan Mike, and I'm fine then, please. Yeah, yeah. Where are we at? Over there? Over Alright, I'm coming. I come, stay. I'll meet you in the There's middle Mike. room. Middle room. Ktoś tam ma zwierzę jakieś. Yo, it's about to be lights out anyway. Who wants to scan me? Who is scanner? Nice, nice, nice. He's infected, Mike, again. I told Mike is infected again, Mike. Dude, Always. Mike and Wild. Can't Mike trust. I was shooting the monster, but I didn't Yo, see the Mike, nickname. Please, Mike, bro, vote why out you Mike, running vote out Mike. Vote out Mike, please. Mike Hawk? Middle. Mike Hawk, yes. Mike Hawk is What's wrong with your infected. cock? My cock is If your Like cock is always. infected, you should probably check it. A! Mike Come Hawk! on, man. Ja zrozumiałem. Please revive, guys. We can't vote him out, sad, sad, sad world. He will win now. Ja zrozumiałem Mike Cock, że on żartuje, a to Mike Hawk. I'm not joking. Dude, 100% Mike. I Fucking get Mike out and we have a chance. It has Ah! to be. It's Mike, it's 100% Mike! Kill Mike, kill Mike! I was standing right behind you. It's not like I was looking from Mike a was distance drinking and blood in front of me. confused. Kill Mike. I literally stand Kill like Mike. Vote this far out away Mike, from please. you. Just Wait, vote out where's Mike and we win. Well, we'll kill We Mike. can win. He's hiding, he's hiding. He goes to the Yeah, other yeah. exit. Ah! I need some armor if anybody sees something. O kurde. Zagazowało. What's your name? Maine? Just kill Mike, please. Żyja. Hey, come back. Wong, come back here. Wait, wait, oh, you guys Kuźwa! are beating me. Yo, hold on, stand on the back. Kuźwa! Where, where? No, don't take this. Don't take it. Don't take it. I'll stand, I'll stand. Don't take it. You. It's just the, Oh, it's the God. antidote. Co tam się dzieje? It's the It's not antidote. antidote. You fucking troll, man. You're infected. Oh The one who shit! took it. Mong picked it up. Mong. Oh fuck! Yeah, I'm sure. getting the fuck away. Oh, he took, Oh, what the fuck? Stay down. Co? Yo, help me kill Mong. Co się odjeb... Dumb fuck. What the fuck? It's wild. Co? It's wild at Damn my night. ass! Aha! Holy shit. To był ten... Ja je... We have a winner. To był ten, co tych dwóch zabił. Jakie jaja. Was awful. Ja pierdzielę. It's bullshit, man. What the fuck has just happened? To był ten gnój, My teammate was so bad. Ale... Yeah, I know, I Yeah, know. it, So bad. I so, killed I'm everyone. surprised Okay. I survived I round. knew it. I Wow, will you're admit, such a piece of shit, yeah. bro. So it may have been your teammate's Wait, first. you need to do something, dude. You need to do something. Jaka manipulacja poszła. Jaka manipulacja, I to don't know, I thought I had jest to gain trust or something. niesamowite. Dude, I'll admit that's on me. Co za człowiek. Ja nie wiem w końcu, kto był tym potworem, nie? No ale okej. Skrzynkę mam jakąś. GM Tech Yellow. Nie wiem w sumie, co mi to daje. To był ten, co go odstrzeliłem, tak? A. Dobra, ja sobie tu zakończę nagrywanie odcinka na YouTube'a. Na YouTube. Dziękuję bardzo, moi drodzy, za uwagę. Bardzo śmieszna gra, fajna. Mam nadzieję, że będą ją rozwijali dalej, bo jest śmieszny potencjał. W końcu coś trochę nowego. Także jeszcze raz dzięki, zostawcie łapę do góry, wpadajcie na streamy. Oczywiście łapę do góry, jeżeli wam się podobała, a jeżeli nie, to możecie dać w dół, napisać konstruktywny komentarz, na przykład: „Panie Niklaus, to i to mi nie pasuje”, ja to wtedy rozważę, wezmę pod uwagę i w ogóle. Także wpadajcie również na fanpage'a na Facebooka, na G2A, po tanie gry z kodem Pieron 3% cashbacka i na streamy na Twitcha. Dzięki.